Muhorakeye, Muhorakeye. Sa. Ngo hano. Uwo kubona ukuntu witaba, yogera ko ufise umutima mwiza nk'uwa Bikira Mariya, ariko uravye mu mutima wawe ukuntu umeze, ahubwo uruta umutima wa Shetani. Rero ndakubaza, utuje umuntu nokeze mu ziko wadusize, ko ngiye mu ziko ndokora sanga atabije umuntu biriyo babisize. Ibijumbu. Niyo citatahora ni giki? Ariko je nta bijumbu nabonye. Je kuva mu gatondo sindaja no mu ziko. Ubu nyene nabivuze ati reka ntegure ngaha mu rugo, ko nayo mbonye hacafuye, hama ca ninjira mu ziko ntangure gutunganya utwo gufungura, ariko ivyo bijumbu ntavyo nzi. Murakeye, narisanzwe nonze nimiraba ujye kuwohosha mbe uretse ko amarira y'imfuvyi Imana yumva. Raba utujumbu nasize nisigiye mu ziko kugira ndakonoga ari uturaso mvuye kuzana ibirembezo, nimiraba natwo uragiye kurasenyaguye. Nimushaka tuzobane gute? Nta byinshi twara tuvugana, nimiraba uko uranyandurutse. Ni ukuri je ndakurahiye, je nawe ntizizoteka bishe. Je nyene utujumbu twanje nta kindi, n'utujumbu twanje nasize nisigiye mu ziko kugira amahoro aboneke. Muhorakeye, mpereza utujumbu twanje. Nuko Imana bidadireka kumbeshera. Je kuva mu gatondo no kwiyugumura sindiyugumura. Uriko urambeshera n'ukuri. Sawa, ndaguhaye isaha itarenze iyi imwe, nza kuba nabonye ivyo bijumbu vyanje. Atari uko, jewe nawe turabonana babi. Sinyene bidada. Sindatinya nko mama wese dusanga ngaha. Mama wanje, mukunzi wanje, ndagusabye uhumure kandi unyizere. Mama nawe dusanga ngaha ntacyo yongira, ntacyo yongira, kubera ari urya rukuru rwanje rwimbaza umutima rwose, niko yatuma nkora ibi. Bwa mbere utaraza jene nitekaniye, nta n'ikibazo nari ifise, ariko kuba rumaze gushika n'urya mugore wiwe, yo asha namaze umva nake ndarubera umuhimbiri. Umva uzumva mw'ijoro, umva je nguma nkoma amashi, nkoma amashi, nkoma amashi, nkoma amashi. Urumva rero cafata je nta kuntu jewe mw'ijoro jewe no mabera umuhimbiri, hama je nguma ndabakomera amashi. Cyatereka nanje icyanzu genda kuri wa mukunzi wanje, je ndamubwire nanje amponje, numve nanje ukuntu bimeze. Yo, aranjyanye ibintu, aranjyanye sije nabonye nyoni y'inyomvyi iravuze. Ndabatasha ati reka rero ndagenda kuri wa mukunzi wanje. Ariko rero nawe nanakubwiza n'igitenge kirekire, nawe wazanye agatenge kagufi. Umva bidadi, ubu je sinkiri umwana, ndamaze gukura. Ariko ivyo washaka vyose nabibonye kuva kare utaranambwira ngo turyame ngaha. Gusa rero ibyo ushaka ntabwo bishoboka. Oya no ntushavure. Je sinshaka kuvyara umwana ngo umwana wanje aze yitwe ikivagundo. Umwana wanje ngo baze bamuhamagara wa canawe, wa kivyagwawe ca ntuzeye. Uravyumva? Je tutaragira ubugeni sinshobora kwemera ko tubikora. Ahubwo wewe uragenda ubwire mama wawe agukwere, hama dukore ibiri mu muco. Sibyo none? Kuko no ngaha wenyine turyamye ngaha turi mu biterasoni. Nko ngaho umuntu yotubona ntiyokwemera ko atacabaye. Sinshaka kuba iciro ry'umugani ngaha ku gatumba iwacu. Je nditinyira. Nge bitora soni amarongo urankunda, yaba unkunda nk'ubu ibyo nagusaba wari kuvyemera. Nk'ubu rero wumva rero ushaka jewe umva nemere kuba umuhimbiri, jewe wambaza umutima, jewe kuma nguma nkoma amashyi nkoma amashyi niswe n'umusonga. Yaba unkunda nk'uko wari wemeye kuza ngaha, nkunumvise tuvuga ati ngiye ubwo je ndakuze ngicare nkina, nzi ko ubwira ati ahubwo rero koresha umwanya mukumva icyo utangwa kuvuga. Nje mbere uranashavuje. Hoho kwanza je nivyo bitenge namaze kuvyibaga ko ndabona ibitoto hajya tuba dufata ibitoto tugasasa. Hoho uvuga ati none tubikoze rimwe iyo mariage nitwoyikora. Ntitwona ikora ubwo bwe nitwobukora, ariko bamaze nanjye kunkura umusonga nkuko nanjye ndavyumva. Umva rero, jewe rero ushaka jewe nzokwama ndakwipfuza, ndakwipfuza kandi uri umukunzi wanje. Je mbere nambabaje. Ntushobora kumvugisha rero utavyemeye ko tubikora, umbwira. None chéri, uca ushavura? Mwino reka gushevura gute? Kandi nanje none uzi ubwa mbere ukuntu jena rimwe. Reka kwishavuza. Oya, je ndashavuka, urabizi ubwa mbere ukuntu nimeze gwimbaza umutima rutaraza, urazi ko jera umwana nitonda. Chéri, reka ushavura nkuko sibyo. Nimba by'ukuri ubikeneye, ntunganiza ibyo nagusabye. Ntunganiza ibyo nagusabye. None kwanza ntubona yuko nabaze umutima yagize ibintu vyiza, ntagize état civil? Tugendere natwe tuyigire, hama twibanire, tuze tubikora nk'umugore nyine n'umugabo. Mpaze umutima, impamvu yagize état civil ko yabikoreye mu gisagano, yabikoreye ino. Hama wewe uvuga ati ngo je ngenda mubwire mama. Urazi uwo mama, uramuzi wewe? Mama we ntawuzi, mama ni sinzi ukuntu ukorera nakwemera hoye na jewe gusa na jewe none icyo akora gusa ni kuntuma gukora ibibi gusa, gukora ibibi, nta byiza yigera ntuma. None umva, igwe ndamuzane, umva ego kuri jewe byo bari byiza, muga kuri ndanakuzanye wowe ntiyo nakwemera wewe. Erega chéri, nimba nawe wunkunda, ntoga umushira imbere ibyo. Kwanza abanza uvyihoze. Rega urukundo ntirufatiye kuri ibyo. Kwanza chéri, hari akantu uvuze kanciye umutima, ngo na mama wawe ntiyonyemera. Na mama wawe atonyemera, bishitse ukantera n'inda, noyijana noza mvuga ngo umuhungu wawe yaranteye inda? Oya, none mama atakwemeye, jewe sinzoba mpari. Erega mama honyene, mama ko nameze, mama ni umuntu wa mbere afise akagaye, araragara honyene. Nambaza umutima, umugore wiwe wambaza umutima ngo nikamuhora akeye, yarakazanye, yararakagaye kandi kakuruta n'ubwiza, karakuruta n'ubwiza honyene. Urumva je kantu tubwiza, je ndi mubi rero, nivyo ushatse kuvuga? Bisa. Oya. Bisa, ndakura rusuye kunkorako. Genda, genda ubisabe abo mva basumba. Oya chéri, umvese. Bisa, twubahane, sishaka. Umva, je ndi mubi. Ahubwo Imana irakoze nejo ejo nije ntuzosubire kundondera, uranyumva neza? Ntuzusubire urakwiyumva ko je twigeze tunahura mu buzima bw'iwawe. Oya chéri, umva ibaze chéri. Bisa, ntusubire no kunkorako, ngeso mbi gusa. Aho waranzanywe n'ubwononyi kuri je kugira ngo unyononere ubuzima, nanjye ko atonyemera. Chéri, none igitegura kibagiye, chéri, eh? Bisa, wa mushenzi, ubwoko bubi gusa. Bidadi! Bidadi we! Bidadi! Sawa. Ngo hano mwana, icyo ndakwibwira, icyo ndakubarira. Rega mawe, ariko ndasora za mbuto ko zibe ziruma, wana ko umutwenzi utamanzuye. None usohora imbuto utashizeho ikintu wanikirako? Nagira manze mbe ndabishira kwanza hajya amaca nzana rya hema ndayisanze. Urambabaza. Ubwa mbere wabanza gusohora ikintu wanikirako, kimwe duhora twanikirako, ugaca utangura kubisohora wanikira. None urumva ugomba ubishire mu ivu? Yo, nagira urakuze rero, uracyari umucuko. Neza yaherereze ko tumeze. Ntuzusubire, kuko ntitwocumba ubugari bwoba buri mu ivu. Nibyo rero mwana, yewe ndagukeneye gusumba ibyo wagomba ukora. Hama rero ibyo bigori banza ubisubize mu nzu, hamuze gatoya ico twivuganira. Nyarutsa mwana, nyarutsa, harakeye. Bidadi mwana, urabona ko uri umwana n'ukuri nkunda cane kandi ungamburukira. Eka nta munsi n'umwe ufise kwikosa, ni gake. Kandi nambaza umutima wanje atarahura na bajya barotsi, bajya bagesera ngo bamukorope mu mutwe bamwice, bajya n'abarotsi. Umwana wanje yarakarorero rero, sinohombera hose, reka nigeragereze. Umviriza rero, ukanagare mwananje, ugende rugabo rushinga ntahe. Erega urakuze, nta yindi misi ushigaje. Ugende kwa Buhwenya nanzi ndahora, ugende mu rugo mbere utumbere imbere y'umuryango bikunze aho batakubona, uyura akavuga keye ugashira mu gihunda, unzanire mwana, meze ndabico nikorera. Urabona mwananje, kwa Buhwenya nanzi nahora n'abagesera barangezeyo, sinohaburira so ngo ngaruke ndahaburira umwana wanje w'imfura. Urabona ko bamwishe mu mutwe, asigaye ari kijuju, agenda nk'ikirofa. Na wewe mu minsi iri imbere barajaniranya, baranyanse umuntu aniza kugira umupfakazi kwakwanya. Mwana, umfashe, umfashe twekeze umwasi, umfashe uzobugize neza nk'umwana wanje. Ma, ikintu cyose jewe wontuma ntugikora, naho uzontuma ahananiranye, je nzogerageza kubera wishime. Ikindi naco umwana wanje, urabona ko twinjiranywe n'isato. Urabona ico gikobwa kiri ngaho mu nzu, urazi umutima yazanye ko kitubangamiye. Mfasha rero mwana, muri ubu buryo bumeze uko, ubonye mbaza umutima atari hafi, gitwenze ko bitakurarya amenyo.